ngenga buri Interahamwe se wacondiwe gashino ka nyoko. Uravuga ngo abana bariga nta na connection ufite gisundi cya nyoko. Nta na connection ufite gisundi cya nyoko, Muhima mboro za nyoko. Ndimo ndakubwira Muhima gituba cya nyoko. Gituba cya nyoko we, mboro za nyoko. We Muhima mabyaso. Rero umva rero nkubwire gituba cya nyoko. Ndabikubwira mbigusubiriramo, gaca gashino ka nyoko ndakaguhaye Muhima. Muhima ndakaguhaye agashino ka nyoko, ugenda ubwire na ziriya Interahamwe zindi bagenzi bawe aho zibundabunda mu gihugu cya Zambia, Uganda, muri Kongo n'ibiki byose. Ndabikubwira agashino ka nyoko weca. Nabonye mukanya muri muravuga ngo leta y'u Rwanda ngizicare ngivugane ngo ni Interahamwe gituba cya nyoko.